100 көмүс урок республикатааҕы күрэх түмүгэ таҕыста. Бу күрэххэ Алампа аатынан Ытык Күөл бастакы нүөмэрдээх орто оскуолатын нуучча тылыгар уонна литературатыгар учуутала Евдокия Петрова 10 бастыҥ ахсааныгар киирдэ. Сиһилии Тааттатааҕы устар бөлөхпүт сюжетыгар көрүҥ. Билиҥҥээҥи дылы мин ол оскуолаҕа миэхэ бэриллибит бу нуучча тылыгар таптал, классиктарыгар болҕомто миэхэ билиҥҥээҥи дылы ол баар. Бу курдук Евдокия Владиславовна Алампа аатынан Ытык Күөл бастакы оскуолатыгар 23 сылын улуу нуучча тылын сүдү баайын, кэрэтин кэнчээри ыччакка иҥэрэр. Евдокия Владиславовна олус үчүгэй педагог, киһи, онно самый үчүгэй наставник. Кини уроктара наар үчүгэй баа буолааччылар. Оннук элбэх авторы биллим мин Евдокия Владиславовна үөрэнэн. Мультфильм геройдара биһини сөпкө суруйарга, үчүгэйдик ааҕарга үөрэтэллэр. Хас биирдии урок тематын арыйыы айымньылаах үлэни ирдиир. 200-300 сыл анараа өттүгэр суруллубут айымньы ис хоһоонун итэҕэтиилээхтик тиэрдэргэ, сайдыылаах кэм ыччатын умсугутуохха, соһутуохха наада диир. Тохсус класстарбар былана эһиги быраас курдук ырытын диэтим бу геройдары. Бу сүрүн геройдары уонна диагноз туруораҕыт диэтим. Ол диагноһы туруоран бараҥҥыт хайдах эмтиигитий бу киһини? Туох сүбэни биэриэххит этэ эһиги диэн аныгы үйэ бу быраастара диэн онно тигинэ сүрүлээтилэр. Евдокия Владиславовна күн иллэҥэ суох. Урок биэрэрин таһынан оҕолорун чинчийэр үлэҕэ көҕүлүүр. Тыыннаах классика күрэххэ бэрт ситиһиилээхтик кытыннарар. Мин бэйэм хаста оруол оонньуубун. Автор киэнин ол мин Джинсева диэн кэпсээни кэпсээбитим. Онно Джинсева уонна кыыс оруолун оонньообутум. Ону туран эрэ хаста оруолу оонньуурун наһаа интэриэһинэй эбит. Иван Сергеевич Тургенев айымньылара хайдах ууруллубуттарын, ханнык переводчик хаһан переводтаабытын, хас биирдии произведениены ырытан, ол хахалыы да нуччалыы даҕаны, онно өссө аналогтара бааллар дуу, инде били библиотекаҕа бэйэтигэр даҕаны маннык хасыһан көдьүүр интэриэһинэй. Чахчыта да Евдокия Владиславовна духовнай өттүнэн баай, олоҕу кытта тэҥҥэ хардыылыыр, талан ылбыт идэтин ис сүрэҕиттэн таптыыр уонна үөрэнээччилэрин үрдүккэ кынаттыыр, бэйэҕэ эрэли үөскэтэргэ уһуйар бастыҥ учуутал. Вера Матвеева, Прасковья Татаринова, Саха телевидениетэ, Таатта.